tunia isei nom pen u, hoijoh a ikilhen diu ham? Pathen le athu Bible ikilhen dingu ham, ahilouva ahile lhagao lamdang doi le ai ho ikilhen dingu ham, tuni hin kilhen u hite. Tunia kahin present ding hi ipat theina dinguvin, video chomcha khat hin vetsah inge kati. Hiche kahin vetsah ding hi ipi video ham tia ahile, GMFDI ho interview kibolna a thusei khat, thumbnail a hung umdoh khat chu hiche video chu ahin. Hiche chu, achea chu kahin pat ding ahi, na veu hite. Kamite, kalenggam sunga thilha ho, doi ho, kau ho. Na, hiche ho jouse, hilai mun a hin nahrem lhonin chi la. Na, chi chi, doi hi chu na, doi lai chu chi. Chi, i mu doi lai chi ja. Example hi chi, atamjo kipai ta chu. Jania jong gup lang kahrem lhon chu. Ahoubung lang kadoh jiji na, doi kasut lhon di phat le na. Ale, napan taute, hiche video a chun napan ta diu tin. Ipi jeh a hiche video chu kahin vetsah ham tia ahile, hiche a doi le ai thu hung kisei pa hi, ipu ipa teuvin Pathen ahou lou lai uva chu doi le ai ana choi uva, ana kithoi uva. Hiche si te, gamlah te, kobru te, ahilouva ahile twikang te, ipi ipi te, na, hiche ho hi ana tahsan u ahi. Ipi jeh a ana tahsan u ham tia ahile, Pathen hing ahet lou lai jeh u ahi. Pathen hing ana het lou jeh uva hiche ho hi ana tahsan uva, doi le ai a ana kithoi uva, doi le ai ana choi u ahi. Ahile, hiche a GMFDI a nu lam, aman hiche a interview na a mipi mu thei, het thei a, mipi mu thei a Pakai lhacha khat in, Pathen in eihung vil uve tia pom khat in, hiche doi le ai thu asei hi kangaito teng ahile, Pathen tahsan khat hina le Pathen thu hil khat hina in kalung chang ana in. Ajeh chu, hiche doi le ai ho hi Christian ihung hiuva pat a ina pai u hita chu, ina dalha u hita chu. Doi le ai sut, doi le ai lhem, hichu ipi kiti na ham? Jani lah chun ahethem ding tehse lang ho kadong lele in, hichea kona imu thei u, ihet thei u chu khat le ni hin sei inge kati, kageldoh khamkham. Doi le ai sut thei, doi le ai lhem thei kiti chu koi ham? Eipao a nahet uvam? Nahet uva le, comment a hin sei uvo. Keima het chan le Pathen thu a kamudoh chan le Pathen thu hil ho in ahil chan a hi, pastor, evangelist, houna tong, hou lhacha ho ahipouve. Chutia amaho chu ahilou uva ahile koi ham? Doi kungpu, doi kungpi ati jeh uvam na. Sappao a chun Bible a kona imu jong na, doi le ai, doi choi, doi le ai, hiti chu hi jengin. Sappao a chu vetna hile witch, ahilou witchcraft, medium jong kitin. Akinaipi pen chu witch le witchcraft ti ahilou le medium, ahilou le consulting familiar spirit, lhagao lamdang ho toh kisah thei, kihou thei. Hiche chu ahi jengin. Hichea kahin seinom pen chu ipi ham tile, Pakai lhacha, Pakai Pathen lhacha hon doi le ai asut khapouve. Doi le ai sut ho chu masang lai ipu ipa teu, Pathen hou lai ho, hou lou lai ho, amaho in doi le ai thepna natoh, hiche doi le ai thepna natoh ahin. Christian ihung hiuva, hiche doi le ai ho chu kipailhah ahitai. Hiche ho a chu kile kit ding ahipouve. Hiche thilbol practice ho hi, hiche ho chu ile bol kit diu ahipoi. Chujongle, doi chu doi, doi a lhep ding ahi ti tahsan inei u chu. Ina nei u hi chu. Achuti ahile, chulai a doi ahin choi a, doi ahin dopdoh a, ahin vetsah a, doi kalhem lhon e, ati chu. Doi alhep lhon ahile, hichu chun ipi ati ham? Doi choi bouvin, hiche ho doi bom, doi kikhi, mama ipi hile na, akikhit ho chu alhep thei ahi jeh a chu, pastor, evangelist ho, lhouna lhacha ho, natong hon la abol lou, alhep lou, doi ho chu alhep lou ahi a chu, kona bol ham, kona lhep ham, kona sut ham, na. Asut alhem chu koi ham tia le doi choi ho chu. Doi choi ho bouvin alhep thei ahi. Japi anga interview a phong tah a hung kiphong ama in asei ahi jeh a chu na. Hichu chu kahin sei ahi. Kaseipeh nom pen chu, henge, ilunggel u, i intention u, ingaito ho le ibol nom ho chu thilpha Pathen a tia offering ibol u ahi. Lungthim sana ibol u jong hi maithei ahi. Ilungthim u chu Pathen ahi nai. Lungthim tho nei a ibol u ham, lungthim theng tah a Pathen a ibol u ham chu Pathen in ahe nai. Doi le ai ho tahsan a, doi le ai ho sutna lhem a, ahilouva le hiche lhagao lamdang, Sapten familiar spirit ati ho ahi, hicho bol a Pathen ihou phat hitalou hi. Hiche nabol khel a, nahet louva nabol hi ahile Pathen in nangaidam ding ahi. Hena sasa a Pathen douna nabol ahile vang, Pathen nangaidam lou ding ahi. Hiche hi kangailut jeh a kasei ahi. Kangailut jeh a kaseipeh nahiuve. Sopite ho, lungnatna le lunghanna nei hih uvin lang, Pathen thuhil, Pathen thu sei khat kahi jeh a kasei, kasei didol. Ipi jeh a kasei ham, kangailut jeh a kasei. Thusim khat hin sei nge. America gam a Pathen thusei khat hin, Sunday ni khat hin Pathen thu asei kigon ahile, houbung lamkai ho chun Pathen thusei ding pa koma chun, tuni hi America President pa hung kikhom ding ahi, houin a. Ahung kikhop ding jeh hin nathusei neo khat ching thei in, ahin tipeh uvin ahi. Ahile aman jong, President pa lou lou hung kikhom ding tin Pathen thu ahin sei tan, President pa masanga ahung, atouvin athusei, ahung dingdoh in ahin sei tan. Tunia hi President pa hihen lang, koi hijongle, President pa nang jong napenthah louva, Christa nanei louva ahile, nasochat lou ding ahi, atile mi jouse chu kilip lah lou ta chu na. President pa lom lom hita asei jing chu, ati. Ahile kikhen khen ahin, Pathen thusei pa koma chun President pa chu jangkei in ahung jal in, ahung in akom ahung lhun tah hin, akimaito khun akhun chibai aboh in, Pathen thusei pa koma chun chibai aboh in, nang bou eingailu nahi, ati ne. Hijeh a Pathen thusei ho hin maipha velouva, Pathen in aseinom ho, mi angailutna, apho a, ajep a, asuhdih a, ahil a, ahi teng ahile, ngailutna hi hotna ahipoi. Hijeh chun kanu lama ding hihen lang, akoi koi a ding hijongle, hiche doi le ai ho choi a, doi le ai ho sun a, lhem a, pu chon pa chon idalhah sa ho jui kitna, Pathen na itoh u hi, Pathen mitmu a dinga thet umtah ahi jo bouve, ingah u ngai e. Hicho hi idalhah u ngai e. Doi le ai ho dalhau te, Pathen dinga thet umtah ahi. Idalhah sau hitalou ham? Hiche lhagao lamdang ho kihoupi theina ibol ho jong hi ingah thei uva le ngah tau hite. Hiche ho hi Bible in detestable, thet umtah, abomination, kidah umtah, thet umtah, Pathen mitmu a ahi, ati jo bouvin ahi. Chuti ahile, tahsan chaten Christian hon tulai a hiche thil ho lamdang dang tah ho na, witch, hiti doi le ai lhem ho, doi le ai ho kibu ham, doi le ai sut ham, ahilou ahile khonung ding thu sei ho, thil lamdang dang te ho, hiche ho hi consult, ikihoumatpi thei diu ham, idoh thei diu ham? Bible a ivet na hile, hiche ho chu Pathen in athet ahi. Hiche ho chu ibol ngai u ahipoi, atin ahi. Isei ma banga chu hiche doi le ai choi ho, sut ho, witch, ahilou witchcraft kiti ho, hiche ho hi, it's demonic. Vantil gilou ho, Satan le nungjui ho a kon, Diabol natoh a kon hichu. Hijeh chun hiche ho hi Christian khat ihi le ijui lou diu, ibol lou diu ahi. Kasei banga hiche ngailut a nei ngaipi diuvin kati min ahi. Pathen thu kahin sei ahin, ngailutna a nei ngaipi uvin. Mi khat sunga lutna, thu hin sei a, khonung ding thu tabang jong hin sei kitna, aban teng le, nei tahsan uvin, hung uvin, tia kikouna ho hi. It's manipulation, intimidation, domination. Na, vaihom theina ding. Mi chunga touna ding. Ahilou ahile, thu ho a mi chalei ding, ti ding ta chu. Ipi jeh a chu chu kahin sei ham ti ahile, Lhagao Theng dihtah, Pathen Lhagao Theng hin hiche ho chu abol ngai lou hel chu. The Holy Spirit never intimidate, never dominate, never manipulate. Thengtah sei dinga chu lhagao gao ho lah a khat chu ipi ham tile self control ti chu. Spirit control hilou chu. Lhagao Theng dihtah chu inei teng uva ahile, Lhagao Theng chun control eibol u hilou pi chu. Lhagao Theng chun eilamkai u jo chu. Lhagao Theng in eihil jo chu. Lhagao Theng in eilamhil jo chu. Hia chu self control, eima kicontrol theina, kitem jou theina eipeh jo chu. Lhagao Theng isunga hung lutna a control hilou pi chu. Lhagao Theng in ei lead u chu, eilamkai u chu. Car khu kitol chu, kilutna kicontrol a kitol chu na. Hichu chu Lhagao Theng natoh hilou chu. Mi khat sunga lutna thu seiya thilbol chu Lhagao Theng natoh hilou ahi. Tahsan chate hi kelngoi nou, kelngoi hon ta kitekah chu. Kelngoi sheep. Lhagao dihlou chun, asunga lutna control, drive abol chu. Car tol a tol chu. Amavang, tahsan chate chu, they are lead. Kelngoi hon ho chu, achingpan a lead hi chu. Alamkai hi chu. Atom loupi, a drive poi. Hijeh chun eiho hi mihem ihiuve. Eiho hi lamkai ding ihiuve. Asunga lutna gari tol a eitol diu, ei control diu ahipoi. Witchcraft kiti ho doi le aithu ho hi Pathen thuhil. Christianity a Pathen thuhil, Bible thuhil toh kitoh lou chu. Khat chu sunga lut ding, control ding, drive ding. Khat chu Lhagao Theng in alamkai. Ahile, doi le aithu a hi Pathen in ipi agel em? Bible chang tamtah um jongle, ni le thum tabang hin vetsah inge kating. Doi le aithu a hi Pathen in ipi agel dem, iti agel em ti ahile, doi le ai hi Pakai in aphal poi. Pakai dinga thet umtah ahi ti. Deuteronomy bung 18, chang 9 apat 13 chan chu. Ipi asei em tile, Pakai na Pathen in napeh na gam chu nalhun tengle, chuche nam ho chonna thet umtah ho chu bol dinga nakithem chu louhel ding ahi. Nalah uva achapa ham ahilouleh achanu ham meipal galkaisa ahilouleh ailhim mangcha, gao thusei lamdang, na, gao thu lamdang ho thusei, mitphel doi mangcha, ahilouleh doi choi, ahilouleh mi lhim thei, lhagao boh toh kijol, lhagao boh toh kihou thei, kijol kiti ho. Doi, aithem, mi thilha kou thei ho, thilha kou thei ho, mi thilha kou thei ho chu nalah uva umlou beh ding ahi. Deuteronomy bung 18 chung sung chu kasim e. Ajeh chu hiche thil ho bol jouse chu Pakai dinga thet umtah ahin, chule hiche thet umtah ho jeh a hi Pakai na Pathen un na angsung uva kona amaho anodoh ahi. Nangma Pakai na Pathen angsunga phachamkim nahi ding ahi. Hichu chu Deuteronomy bung 18 sung isim nau ahin. Doi le ai hi, sappao a witch ahilouleh medium. Hiche ho chu consult bol lou ding ahi, ati. Koi joh idoh ding u ham? Pathen joh idoh ding u ahi. Isaiah bung 18, chang 19 na a chu hitin asei. Chule amahon naheng uva mi thisa lha kou ho le doithem ho, ati chu. Doithem ho. Guhthima vea phuisam ho chu holun. Ati teng uleh, miten athi khel a, ahina dinga, a Pathen u chu ahol lou ding u ham? Leviticus 19 a chu hitin asei kit e. Nanghon amaho a kona nakisuhboh louna dingun, hiche lha kou mangcha ho ngaisang hih un, chule doithem ho jong hol hih un. Keima Pakai na Pathen u chu kahi. Pathen joh dong utin, doi le ai lang ho ahin jui pou tin, bol pou hite. Pathen thun eihil u ahi. Aban kit teng le, hiche doi le ai practice ho, bol ho, tahsan ho hi Bible in ipi asei em tile Pathen gam alo lou ding u ahi ti. Chule tahsa phelam atin ahi. Hiche doi le ai, doi choi, aithem kiti ho. Hiche practice bol ho. In any form, itobang a na. Itobang in bol jong le hen. Pathen a ding tin bol jong le hen. In any form, Pathen in adei poi. Hiche ho chu, hiche bol ho chu, Pathen gam alo lou ding u ahi ati. Chule hiche doi le aithem ho bol kichi, hiche practice ho hi, tahsa phelam thilbol atin ahi Galatia chun na. Hiche tahsa phelam thilbol, thil tamtah kisei in, akisei in. Hiche ho chu sim man pou hitin. Hiche ho lah a chu doi choi ati chu. Chule chutobang a adang dang jong chu ahi. Hiche nga chu masanga kahilchah bang uva chu, masang peh a kahilchah masa nahiuve. Chutobang a chon ho chun Pathen gam alo lou ding u ahi, atin ahi. Tijat umtah chu, lhagao, lhagao, Pathen, Pathen iti vang uva, Bible in hiche ho hi tahsa lam thilbol ahi, ati. Chule Pathen gam alo lou ding u ahi, ati kit in ahi. Hitobang tah a gospel ministry khat, ti bukim lou ho ngailutna nei tah a, akisasahna mun khat ahin. Ipi ti ahile, hiche Shiva, Kopru kiti ho lhagao lamdang ho hi kiphong thei ham? Ipi jeh a hiche lai mun ho hi hung kiphong thei ham ati ahile, ajeh chu they are given access. Hiche lhagao lamdang ho, Kopru kiti ho, Shiva kiti ho, twi kang, kang nati uvam, ipi ipi nati uvam, hiche ho chu ipi jeh a hung kiphong thei ham? Hiche ho chu koi ho hiuvam? Bible chu ivet na hile, hiche ho hi Diabol, thilha ho ati chu. Thilha ti teng le, mi athi ho lha hilouvin. Vana Satan hung kinolha a, ama toh hung kilhon vantil gilou ho, ama nungjui ho, millions of angels, ama toh hung kilhon lha ho kichepna hi chu. Hijeh chun amaho hi ipi tia hilai mun a hung kiphong thei u ham, ati ahile, they are given access. Alut theina diu kot kihonpeh hi chu. Hicha na heimil lou diu khat kadei chu ipi ham tile. Hitabang lhagao ho, lhagao lamdang ho, hung kiphon teng ule, hoilai lai hijongle na, lhagao lamdang kiti phat a kiphon teng ahile, abul langa hi thilpha, thilpha a kilang ho offer abol jiu chu. Na, ipi ham khat apeh u chu. Akhut lang khat na thil apeh ding u, akhut lang khat na thil khat alah mang ding u. Amavang adoi, amahon adoi, adoi le atup ma chu ipi ham tile, to steal, to kill, to destroy. Ipi ham khat guhdoh ding, ipi ham khat suhset ding, tha ding le suhmang ding, manthahsah ding, ti chu. Hia hi kakichat tah khat chu ipi ham tile, Laimuna kikhom ho, Pathen thu a konin nagamla tauve ti hi, polanga amahon kamu hi chu. Ngailutna jal a kahin sei kit ni. Pathen thu a kona nasatah a nagammang u kakimu in ahi. Na testimony ho, na thusei ho a kona hi kisei ahi. Nangho judge na, nangho judgmental hina kisei ahipoi. Hia chu, hiche lhagao lamdang ho hin, thilpha kilang ho, khonung ding thu thilsei ham, material blessing ham, ahilou le, ipi ham khat na, they offer. Akhut lang khat na thil apeh a, akhut lang khat na thil alah mang chu nanga kona. GMFDI ministry thu kasei ahipoi, athuphon hung um pa kahin sei. GMFDI thuphon hung um patna thusim neo khat ana sei uvete. Hiche GMFDI hung kipatna thusim hi ihet soh keu tabang u ahitan. Hiche thuphon hung kipatna hi. Golhang Robert hi thu kakhol a, interview ho kavetna thu kakhol dungjuia chu kahet dungjui chu hin sei tadih le. Oja ahin, music them, la them ahin, lasah music langa hi ana hil ji, ana kithopi ji ati thu kija in. Ahile hiche a, nikhat chu, hiche Golhang Robert hi, lhagao lamdang khat, hoilang lhagao ham khat ahin bop tan, lhagao boh ti ding tan na, thil dang ahipon, lhagao boh ti ding tan. Gamlang nati diu ham, Kopru nati diu ham, ipi nati diu ham, lhagao lamdang, lhagao boh chun ahin vop tan, lhagao boh in ahin vop ma thu hung sei pa chu akihoupi uva. Hiche a kona chu hung kipan hi chu na, athusim che dan hi. Lhagao hung lut ta chun, nulam ho le atohkhompi ho toh chun kihou uva, thil soh ding ho ahin seidoh ta chu. Idoh thei kit u khat chu ipi ham tile, hiche khonung ding thu hin seidoh a, ahung dih ahile, hichu Pathen hilou dem ti ta chu. Na, iboinau chu. Khonung ding thu hin sei a, ahin seidoh pa chu hung guilhung a, ve tang o, namit dimsetna namu tau hi me, hung kiti chu na. Namit dimsetna thil soh hoi namu tai, gamsung, inamsung. Dih mei thei hi. Hijongle, ichih thei diu kadei in ahi. Hiche itahsan lai uva, kahin sei be nom hi, hoitah in ngai uvin lang. Hitia, lhagao hung lut, ahile lhagao lamdang mi hin vop a, mi sunga hung lut lhagao toh, mihem, medium, witch nahi mei thei, medium jong nahi mei thei, mi mei mei jong nahi mei thei, pastor, evangelist jong nahi mei thei, koi nahi mei thei, chu, priest jong nahi mei thei, na thempu, ahivanga, kahin sei nom chu ipi ham tile. Hiche lhagao lamdang ho toh, hung kihou theina hi, ipi kiti ham ti ahile. Sappao a chu spiritism kiti na. Spiritism ti teng ahile, thilha toh kihou theina. Lhagao spiritual realms lang ho toh kihou theina pa chu spiritism akiti ahi. Ahile, hitia Robert sunga hung lut lhagao toh kihou theina spiritism hi Bible in ipi ti asei em? Danbu 18na a chu ivet na hile. Ahilou ahile, mi lhim thei, lhagao boh toh kijol. Na, lhagao boh toh kihou thei. Doi, aithem, mi thilha kou thei ho. Hiche chu nalah uva, umlou beh ding ahi. Umsah hih uvin, ati chu. Hiche thilbol ho jouse chu Pakai dinga thet umtah ahi. Hia chu Pakai in angsunga kona anodoh ahi, ti chu. Ahithei chana hi sorcery kiti ho, divination, Satan in Pathen toh nabah ding ati thuhil chu hichu. Khonung ding thu seitheina, prediction na, neokhat seitheina, atahtah chu la hi behseh lou. Witchcraft ti ho, doi le aichoi ho, charms kiti ho, spells kiti ho, horoscope iti ho na, fortune telling sciences kiti ho, khonung ding thu sei. Tulai a mun chom chom a um, crystal balls kiti ho, palm readings, khut, ipi ti va. Palm reading hi ipi va. Khut lam vet na. Khut lam vet ti ho. Show dunga jong imu mai thei, tarot cards, Ouija boards kiti ho, handwriting analysis kiti ho. Hiche all kinds of medium ho hi. Communicating with the dead, communicating with the spirits, familiar spirits ho toh kihou theina. Water bewitching, water witching, psychic powers kiti ho, hypnosis kiti ho. Hypnosis ho jong hi mi lhima, mi na control bol. Hiche ho jong khu houbung lah jong hin, vannoi houbung lah ha tam lheh tai. Hypnosis kiti ho, self hypnosis aban le black magic kiti ho, white magic, superstition. Eiho, eimite lah superstition atam in na. Hiche ho hi Christian Science Healing kiti ho. Chuban tile, hiche all kinds of demonic things. Hitobang Diabol a kona thil thet um tah, Pathen in athet thil hoa kona hi. Hiche hoa kona hin kikangse utin, hiche hoa hin lamlha pou te. Jui jong jui pou tin, tah jong tahsan pou tin. Hiche ho hi aum thei thil ham, aum thei thil ahi. Thil abol thei am, abol thei ahi. Thaneina anei uvem, anei ahi. Hijongle, Pathen in hiche hoa kona hin kikangse uvin. Um hih uvin, jui hih uvin, ati chu. Pathen in ama hiche hoa kona chom um dinga eidei u ahi. Ibol ding u chu ipi ham tile, Christa lam ivet ding u ahi. Jesu lam ivet ding u ahi. Hiche imu theina ding, Christa lam ivet theina ding uva chu, hin vetsah kate. Hiche hi Bible hi. Alhing kei ta chu. Lahdoh be lou ding. Belap lou ding. Hiche Pathen thu ahi. Hichu um e. Pathen lhagao ahi, ahilouva le, Koupurute ahi, Shiva ahi, hiche ahi, tia thuphon hung um a pat thilsoh um ho hi kahin vet tou tou va ahile, Bible a thilsoh khat akilona tah khat um in. Hichu kahin compare ding ahi. Aban tengle, tijat umna tah chu thil khat um in ahi. Hichu kahin vetsah ding ahi. O. Solchahte bung 16 sung chu ivet na ahile, Paul ho hi taona mun a ache uve ti chu. Paul ho hi taona mun a ache uva ahile, ataona mun a ache nau mun a chun lhagao bohvop khat, nungah khat chunga lhagao bohvop khat toh akitoh uve ti chu. Ama chun ipi bol ham tile, khonung ding thu asei. Ama chun khonung thusoh ding asei ja. Apakai te tile, a manager na. Hiche hi ipi ham tile, hiche lhagao bohvop nu hin khonung ding thu asei jia, a manager ho hin business a abol ta chu. Khonung ding thu asei a, asei ding teng ahile, amaho chu profit na, amaho dinga business lentah ahi ta chu. Hiche nu chun ipi ahin seidoh ham tile, kidang tah khat chu. Paul ho chu ajui lele ti chu, abu jui lele ahile. Hiche chun, amaho hi Pathen sohte ahiuve, sochatna lampi nahung hil u ahi, tin asam lele ti chu, asam sam jin ti chu. Na, kidang tah khat sa. Hiche lhagao boh chun, thudih het chu. Lhagao boh ho, Satan ho, lhagao gilou ho, Diabol ho hi, amot na mo dingin gel hih tang. Angol angol dingin gel hih tang. Amaho hi kum sang sang ana hing u hita chu me. Pathen hina het u. Na, adou vang uva. Pathen atahsan uva kithing lullul hiu chu. Amanu chun chutia chu ni tamtah abol ahi ti chu. Nikho tamtah phat sotpi na. Ahin Paul alungphamo ahi ti chu. Hijeh chun Paul alungphamo in lhagao phalou chu numeinu a kon chun anodoh tan ahile. Apot jing tan ahi, adam tan ahi. Numeinu chu adam theng tan ahile. Hiche a manager ho chun ahetdoh phat uva chu lunghang uva ta chu. Lunghang uva, court lah donga apuilut uva, athutan uva, ajona chu avoh uva, voh kita voh a jail a koi chu. Ahile, GMFDI a lhagao thuphon ahi tia hung tahsanna, athusim hi ahung kilhonna le, tijat ahung umna, ichi khelna pau hi, kahin seinom e hichea kona hi. Philippi a chu Paul ho chu taona mun a che u ahi. GMFDI thuphonna mun jong hi taona mun iti uve. Ahile, hichea Philippi a numeinu thu hin seinu, khonung ding thu seinu chu lhagao vin avop ahi ti chu. Lhagao lamdang khat avop. GMFDI muna pa jong hin lhagao vin avop ahi chu. Hichu inom soh kei uve. Ahile, Philippi a nu jong chun khonung ding thusoh ding asei ahi ti chu. Ahile, GMFDI a jong chun Kukite ding khonung thusoh ho, thusoh ding ho asei ahi ti chu. Ahile, Philippi a nu chun apakaite, alamkai ho, aphatchomsah lheh e, ti chu. GMFDI nei ho jong aphatchomsah lheh e. Hiche hi mi jouse imu soh kei uvin, ihe soh kei uve. Ahile, thutah themkhat aphongdoh uve. Hiche lhagao bohvop nu chun ipi asei em? Sochatna lampi nahung hil u ahi, ati chu. Hiche langa GMFDI jong thutah themkhat aphongdoh u chu ipi ham tile, mun danga kakiphong thei pouve. GMFDI mun bou a kakiphong thei uve, ati chu. Thutah hi chu, ipi jeh a? Hiche mun lut theina kot honpeh u chu la. Mun danga chu kot kihonpeh lou chu. Philippi langa chu solchah Paul chu alungphamo in lhagao vop chu anodoh e, ati chu. Anodoh ta chu. GMFDI vanga chu chulai hita chu aboina. Ichi khel nau chu. Ilungphamo pouvin, so jong isosal pouvin, no jong inodoh pouvin, lhagao thusei. Hiche lhagao in thu ahin sei chu ihol be be uvin. Ihol be be u, ingainom be be u chu. Aban kit le Philippi a chu lhagao boh pakaite phatchomna bei. Chu ipi ti ham tile, a manager ho chu aphatchomna hung bei ta chu. Lunghang u ta chu. Ipi bol uva? Solchah teni chu thutanna a apui uva, ama douna a thu atan uva, avoh uva, songkul a koi u ta chu. Ahile, GMFDI a hon ibol khel u chu ipi ham tile, thuphon aum be cheh cheh in, lhagao chu acheng dan tan. Ahung jing jin. Ajeh chu, nahet chet diuva kadei chu, Ani na hi lhagao vop hi chu, lhagao lamdang. Abul a jong chu ngaito tong. Koubru Shiva kiti chu lhagao pha ham. Solchah hon anodoh uva, eihon ikikoi dan chu. Kah le Pathen lhagao, kah le Pathen kamcheng, kah le Vantil Michael, Gabriel, ahilou le Koubru Shiva, koi koi iti um na. Lhingsel a hung kiphong tau chu, avan hi koi um am. Aban teng le, solchah hon anodoh uva, achung uva jong min a, khut alha a, songkul chan jong tang u chu. Amavang hilai a, hou lamkai hon, agavil a che hon, social mala, nulam sei mala, kichat na ham kahe tapon. Social sangin, amunpi dan uvin, ajui tauve. Hichu chu hi, ikikhih nau hi sopite ho. Pathen thu toh hung kikhih jina, ichi khel nau, ichi leng jina ho hi na. Lhagao toh kihou theina ho hi, Pathen in ikikangse diuva adei. Ajeh chu mi chi khel chu. Pathen thu a kona gamla, mi chi khel ji chu. Pathen thu a kona kichi khel, Pathen a kona kichi mang ji, kichi khel ji hi a chu. Hichu hi eiphalpeh lou chu, Pathen hin imi jouse ahet chu. Satan hina jong ahet chu. Satan hina neokhat jong jole sei diu ve. Lhagao lamdang ho toh kihou ding hi pouve. Bible in aphal poi. Masanga chun akibol chu. Pathen ihet lou lai uva na. Bupa ten abol chu. Hijongle Pathen in het tah jeh uva chu, Christian ihi tah jeh uva chu, chu hi Bible in aphal thil ahi talou jeh a chu, bol talou ding hi. Hiche a GMFDI a thuphong, Koubru te ahung kiphon ta a, Shiva ahung kiphon ta a jongle, inodoh ding u. Tukal. Hichu chu ikilamhil sah lou diu chu. Ajeh chu Paul ho chun, hiche lhagao lamdang chun, Paul ho chu, amaho chungchang chu atahsa chu. Amaho hi Pathen solchah ahi, amaho hin huhhingna thu lampi nahil diu ahi, adih chu. Ahivanga Paul ho chun, hichenu hi Pathen a kon ahi, Pathen thuhil ahi, ahilou le, tunia Shiva Koubru ho isei bang hana, amaho hin, hichu, hichenu chu ajui lou piu chu, hichenu chu akiphon sah sah jing lou piu chu, anodoh piu chu, anodoh piu le hung boi leu chu, na gamsunga chu, thunoh, thu chohbou ni, chohnoh ni hi ve ta. Tunia kathusei ho hi, mi chohnoh, thuboina, sem ahilou le, thunoh bol a nei ngaito chu, tua hi. Hijongle, sopite ho, avel a kasei kit chu. Ichi khel chu. GMFDI a taona iman u, nampi dinga itao chu dih hi chu. Hijongle, ichi khel nau tunia kaseipeh nahiuvin, koi koi hijongle, namin uva phah ngai poi. Lamkai ho ahin, hou lamkai ho ahin. Katepna nom hi. Hiche lhagao joh hi sosal uvin. Jui ding ahipoi. Abul a hi neokhat dih te Meitei na ve ta. He offers something. Hichu chu chu. Satan pa kichepna chu. Adam le Eve jong chu amo lhep lhep lou bu chu. He offers something. Thi kit louna chu. Sei sao potin, hung sao val ding hitan. Doi ho sun them in lang, lhagao nodoh them in lang, hijongle chun. Kanu nalam le anungjui ho. Tiham kichapo sahna jong hi atam val tan. Kan seinom khat hin sei nge, hoitah in ngaiuvin, ngailutna o hi e, chi hi. Ka ngailut jal uva kan sei ahin. Seijui 70 lam, apart from the 12 disciples na. Ipi bol uvam tile mun khat a hi, ipi ham, thilha ana, aga nodoh dan chu Christa min a hi. Hia chu hung kile jal uva, Pakai Jesu Christa koma mi 70 ho chun, Pakai Jesu Christa koma chun, namin in, ai, namin in, thilha ka nodoh uve, tia hung sei uva le. Pakai Jesu Christa in ipi sei uvam tile, ipi sei em tile. Lhagao boh na nodoh thei u na. Ajeh chu amaho chu, thilbol thei tah kisa hung sei dan u hi a, Pakai Jesu Christa chun ipi sei em. Hiche nana nodoh ho loi na, thilha ho loi. Satan le vantil gilou ho chu, vana kona ka nodoh e, ti chu. Kichapo sah hih uvin ati nai chu. Hiche ho na nodoh jeh chun kichapo sah hih uvin. Ka he nai e, chu ko kei nodoh e. Vana kona hin nodoh kei kahi ati chu. Luke bung 10:17. Luke bung 10 chang 17 langa chu isim a le kimu ahin. Keiman hiche Satan pa hi vana kona, ipi tia, like lightning, kolphe banga hung kinolha kamu e ti chu. Hichun kichapo sah hih uvin ti chu. Ajeh chu lhahna, manthahna masanga hi, chaposahna, kiletsahna hung um masa ji e ti chu haimil pou hitin. GMFDI thusei hon jong chapo tah in thusei behseh hih uvin. Chulai hin video khat hin vetsah kit vang bei ing kating. Pastor, Reverend, ahilou le houna tong missionary ahilou le, minu mipa haosa lentah tah ahi vanga, keiho eikichang ana he ti chu. Tuna jong lai mun a hung ngam louna hi kicha jeh u chu, chu chu mai sa. Eikicha uvin ahile, eikicha ho koma chu ti kiphon dam. Hou lhacha ho, Pakai lhacha ho, na kichat u mo. Eikichat u he tin, na kichat u am. Hiche hoitah in ngai vo, Bible chang khat hin sim inge. Pakai Christa in, seijui ho koma chu, 70 ho koma chu ipi sei tam tile. Veuvin, gul le aipi chonpeh ding le, melmapa thilbol theina jouse chunga chu thuneina kapeh nahiuve. Hitia chu imachan nangho nasuhset lou ding u ahi. Hia chu koima chan akichat jong chu hidih ipon tin na. Chulai a thuphonna mun ho hi adih hipoi tia chu min ajut lou joh hi maithei intin. Agache hon jong asosal ngam lou jong chu himai thei intin, nakihen dan ho chun na. Amavang Pakai Pathen in ipi asei em tile, hiche Diabol pa, gul se, gul lui, Satan pa, thaneina ho jouse chunga chu na. Ama in itohkhah thei louna diu, eiho hi isuhset thei louna diu, itohkhah thei louna diuva thuneina eipeh u ahi. Amavang hitobanga thilbol theina kiti le lhagao nodoh theina ding, hichu chu adih ahilou tah le inodoh theina, isosal theina dinga hi Pathen seijui dihtah ahi ngai hi. 70 ho le 12 ho banga chu Pathen seijui dihtah ahi ngai jin, Pakai Christan asei tah chu la. Hiche serpents, gul ho, scorpion ho na, hicho chunga, Satan le Diabol ho chunga thanei theina ding le igalmiu Satan pa, gilou pa chunga dinga thaneina eipeh u ahitai ti chu. Amavang, ahinkho Christa a dinga kipe thengsel ho a dinga hi chu chi. Hia chu seijui nahi ngai chu. Hitobang thilbol theina dinga chu. Hia hi kaseipeh jiuvin, ahin dong ji, ahin cho ji hon. Pathen phasah a, Pathen lunglam ahi a, Pathen thilgon, Pathen in kilem ahin gon a, kidinte na dinga, Pathen in thil agon a, le kidinte diu hi mai e. Nikhat ni teng le na, aphat chu hung lhung nante. Ajeh chu Pathen in jong thil phalou kiti le Satan natoh thilbol ho hi, he allowed to progress. Ajeh chu aga aumdoh ngai chu. Aga umlou a chu we cannot judge. Aga hung umdoh intin, hiche langa apha jong chu aga hung umdoh intin, van mite ho jouse le vannoi mite hon hichu ahet khen diu. Hita chu. Hiche phat chu hung lhung thotho ding ahi. Mi konkhat in hiche lhagao boh ho, lhagao lamdong ho hi ikichat jiu chu, kicha hih tong. Pathen in na. Pathen a dihtah a, seijui dihtah, Christa hinna dihtah inei phat phat uva ahile, hiche ho chunga chu ikichat diu ahipoi, Pathen in protection eipeh u chu. Lhagao boh hon ichung uva thanei bol theina, suhset theina tha neipouve. Chu nahet ding u ahi. Hia chu mi tamtah hi intimidate hiu chu. Hiche lhagao ho hin na. We should not be intimidated. Vaihom theina, ichung uva vaihom theina neipon, manipulate bol theina tha jong neipouve, Pathen thu inei uve, Pathen inei uve, lhagao theng aume. Hia chu hiche doi le ai tho, black magic kiti ho hi kichat ding ahipoi. Pathen in thaneina kapeuve ati teng ahile, thaneina inei u hi chu. Tahsan in tahsan hih jong lou chun na. Feeling a che pou tin. Pathen thu nasei chu ahi, ahi jeng e. Hia chu Pakai Jesu Christan ipi asei bem tile, ahivangin lhagao ho nathu uva anun jeh chun kipah hih un ti chu. Sopite ho, Shiva lhagao, Kobru lhagao, Tuikang lhagao, lhagao lamdang hung kiphong ho ithunun jeh uvin, hiche ho jeh hin kipah hih uvin ti chu. Amavang, namin u vana akisut jeh chun kipah jouvin ti chu. Vana namin kisun hinam? Hia hi avel vel a kasei jing hi, Pathen thu dopsang angai jin, Pathen thu hil hi angai in ahi. Christa dopsang angai jin, hiche ho hi GMFDI thuphon a hi amang cheh cheh tan ahi. Hiche ho thu hitalouvin, they want to prove, kiprove na ding na. Henge tahsan lou atam jeh jong maithei inte hijongle, thusim lamdang dang ho, jat jat ho bou hi, nangho kisonna le kinepna hi chu. Hiche ho chu alhou ding thil ahipoi. Bible in asei chu Pathen thu vang tonsot na ding ding ahi ti chu. Pathen thu nakilhen ding u ham, hiche lhagao lamdang thu ho nakilhen ding u ham? Tuni hin kilhen uvin. Joshua in asei chu la. Tuni hin nanghon napu napa teu, lhagao lamdang ho, tahsan ho, doi le ai thu ho, hiche ho chu nakilhen ding u ham? Ahilouva le Pa, hingjing Pathen chu nakilhen ding u ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol ding u ahi, atin ahi. Tunia jong hi, tahsan chate hon, henge nampi nati tau vang le, nampi ti taute. Nampi in Pakai kin ibol ding u ham, hiche lhagao lamdang ho kin ibol ding u ham? Tunin kilhen uvin, sopite ho. Hou lamkai ho jong sei inge. Nam lamkai ho jong sei tange. Hiche ho kamin phah nom lou nahiuvin. Akisei sei le hung lengdoh thotho hin na. Nakilhen u ngai e. Kilhen uvin. Hoiche joh nakilhen ding u ham? Joshua banga Pakai kin ibol ding u ham? Ahilouva ahile, lou chal lou tah, Pathen thu nung lou, Pathen thupeh jop nom lou, na. Henge ti jongle, akit teng le, ahenge u haimil ji, Israel te banga chu lungtah tah a, pu pa te chondan ho ijui ding u ham? Kilhen ute, tuni hin kilhen cheh ute. Pakai Christa in, hiche ho jeh hin kipah hih uvin, amavang, na vana namin akijih jeh in kipah uvin tin. Tunia hi, vana namin kijih hinam? Christa toh nakinei be cheh hinam? Lhagao thuphon umna ho. Hoiche a chu kipana lungmonna nanei am? Na, hichu kikhol ute. Lhagao lamdang kiphonna ho hi Pathen in adalhahna mun, Pathen kiphon louna mun hithei ahi. First Chronicle bung 15 chu vetna hile, thusim chu hetsau hitan. Leng Saul hi ipi jeh a thi ham tia hile, Pathen thu oilou. Pathen thu dou va. Na, Pathen thu a kona hung sei ho, themgao ho thu adou a, anun lou jeh a. Hiche chu bana, ama in Pathen thu tahsan a jui tah sanga, medium itiu, witch itiu, doi le ai, doi kungpi ajot hita chu. Ajotna jong hi ipi jeh a ajot ham iti ahile, Pathen hin ama koma hi thu aphon talou, kilah talou chu. Pathen themgao hung sei ji, Samuel themgao jong chu thi ta chu. Pathen thu nung lou, anun lou ta chu, Pathen chu kithah lou ta chu. Ahi vel vel a, athu, na, Pathen in asei ho hi, mihem in thu angai lou ahile, ahi vel vel a, ata hi tol lhang a, ahi vel vel a, hung sei, hung sei, hung sei jing, Pathen hilou chu. Pathen hi, ipi ti sei dam. Neocha khat na ibol ji pau hi, bolkhel tau hi, bolkhel kasah dan kin. Ipi ti nagel uvem. Bolkhel u hi. Pathen akiphon talou jeh a chu medium, themgao lhemnu. Na, doi kungpi koma chu ache tan ahile, lhagao lamdang mu thei, lhagao lamdang khat. Vantil gilou hon Samuel, themgao Samuel mel a kilang in ahung kilah in. Athina ding pronounce aphongdoh tan ahi. Ajing nikhon thi tai. Hiche medium ho mi tamtah Israel gam sunga um hi chu. Pathen houna gam, Pathen mi lah a chu na. Amaho chu ana suhmang hi chu. Ana dalmang, ana tha, ana suhmang hi chu. Ahivang khat seh seh ana hoi chu. Na, eiho Christian ihung hiu hi, hiche doi le ai phel them ho ai, doi ai them kiti ho hi, amang gam tabang hitan. Na, Christian hina kum 100 hung val tan. Hiche ho hi aumlou tabang, amang tabang hitan. Ahinla tunia hi mun khat na inei uvin ahi. Vangset umtah a Saul lengpa bang hin. Ho lamkai, lamkai jat chom chom hon chu ibel kit u hi. Thing pat na kasei hi. Ivangphat na diu hi, ivangset na diu hi. Hoitah in kigel phau te sopite ho, pu le pa te ho, nu le pa, ja um tah tah te hon. Satan pa hin hiche ama nungjui, ama spell a um ho na. Ama in, hiche practice bol ho hi Satan in protection apeh thei chu. Ahung kile hei ni uva adalhah ni teng le abol gim kit jiu chu. Hia chu Satan pa hin na, kasei chu chu me abul a chu. Ahung kiphon a, ahin mi ahin manchah teng ahile, he offers something. Akhut lang khat na thil khat apia, akhut lang khat na thil lah mang ji chu. Pathen a i um uva, Pathen thu dungjui a i che uva le kichat ding ahipoi. Hiche hi i nom mong uva le Pathen in eisuh jang ding u, eilamkai ding u ahi ti hi natahsan u ngai in ahi. I tahsan ngai, katahsan ngai hi. Chu chu i tahsan lou uva le, Bible i tahsan u, Christian hinau ipi aphatchomna um am? Na. Midang sangin lamdang jo tile Pathen thu i nun ngai, Pathen dan thupeh ho i nit u ngai, Pathen thu chu ahina banga i jui ngai. Ho lamkai ho jong, gam lamkai ho jong, mi jouse, mimal ho, i lung u hi i khel u ngai hi. Pathen toh i kikah u relationship i semphat u ngai hi. Lungsung kikhelna jong umlou, i che ngei ngei kiche, i bol ngei ngei kibol, i neh ngei ngei kine. Khulanga i bolset ngei ngei kibol a, chulanga lhagao, lhagao, Pathen, Pathen kiti chu. Polanga chu vet hoi mai thei nante, asunga vang Pathen pang lou mai thei hi. Chujongle, itobangin hitobang thilsoh jongle, Pathen thu oi ho chu Pathen in protection apeh kit e. Oh. Hia chu Pathen protection i dei uvam? Lhagao lamdang, Satan pa protection dei uvam? Chuchu tunin kilhen uvin kati kit e ong. Kilhen uvo sopite ho. I thulhuhna koiman Pathen jong force bol pon tin, koiman jong i force pouvin ti. Keiman tunia Pathen thu le Pathen ama lam chu kilhen. Kahatmo kalhahsamna chu thu chom ahi. Pathen in ahe. Amavang, itobangin thil bol thei utin, bolmo kidang dang boldoh thei utin. Lhagao lamdang dang koudoh theina, kilahsahna, jat chom chom bol thei jongle hen. Pathen a ahi khah lou va le manthahna ahi. Hiche ni, video masa kasei khat, divination hi ni, kahin sei tan. Divination ti thuchang hung kilahdohna hi Greek mythology a kona hung kilahdoh ahin. Hichu Python, sam iti u ham na, gul a kona hung kilahdoh ahin. Hichu ho hi i jui louna diu chu ipi ham tile, hichu ho hi demonic entity chu. Serpent, gul lui, Satan ho natoh thilbol theina jao hichu. Hia chu, hiche thuchang divination, Acts bung 16 chang 16na a kisei, hiche divination hi Python kiti thuchang chu hichu. Hia chu, gul lhagao, snake spirit anei hichu. Chu ipi gul ham, Eden a gul, Satan in amanchah, Satan tina hichu. Hiche spirit chu um hi. Hiche Satan lhagao a kona chu Philippi a nu jong chun thu asei thei chu. Alolhinna chu ipi jeh ham, thil hung lhung ding ho asei theina pa jeh chu chu. Henge, video masang kasei ta chu. GMFDI thuphon hung pa hi. Philippi a lhagao bohvop nu toh akitochatna chu ipi ham tile, she can predict to some extent. Neokhat aseidoh thei chu. Ahivanga, tisei da, sao lou chu. Demonic control, diabol in ei control na pau hi. Gul, hiche gul hin na. Python, hiche particular Python divination a kona hung kiladoh gul, Greek mythology a gul, gulpi chun, ipi bol ham tia ahile, mi achu a atha lou pi chu. Aum kimvel a. Avei ti da chu. Aum kimvel a, tahi. Avei chah khe ata. Ahaina lah manga. Atha chu. Tunia jong hi, hiche gul lhagao, Diabol lhagao, Satan pa a kona ahi ngai ngai le. Hiche hi, ol ol a, Pathen a kona, na Pathen hinna, hiche ol ol a, eime, eime, eime diu. Lhagao a thina hung lhung thei hi. Ti pa hi kasei nom kit in ahi. Hiche gul lhagao hin, he seek worship. Nei hou in ti chu. Hou ding, hou ding dei lhagao hi chu. Tunia jong hi Pathen hung kisa a, GMFDI thuphon hi na. Pathen kahi, Pathen kahi, nei tahsan, nei tahsan in ti. Satan hin khonung ding thu asei thei em? Yes, asei thei, to some extent. But Pathen thu bangin aphongdoh thei. Pathen thu hi khonung dung thu, gaothu a kiphon teng le kum 100, kum 100 ding, khonung chan gei ding, Christa hung kit chan gei ding, van thah lei thah chan gei ding, aseidoh thei chu. Pathen a kon hin. Hiche chu Pathen a kon, Pathen chu all knowing, wisdom, na, wise God hi chu. Mi jouse het, khonung khoma, mi jouse, abul a le, Alpha le Omega hi chu ama chu. Hia chu, ahivang chulai a, Alpha le Omega ahung kilep. Hiche lhagao hin, neokhat prediction abol chu. Ajeh chu, Satan pa hin, Pathen thu hetna neokhat, Pathen thu hetna hi anei chu. Ahivanga chu, hiche Bible in khonung ding thu asei ho jong ahet hi chu. Ahivanga chu, limit a um hi chu, ama jong hi. Pathen in aphal lou chu abol thei lou, asei thei lou hi jeng na. Aban teng le, human tendency chu ti teng le, mihem in, ibol ding, igot, imaisua a kon, ahilou, ithusei doh ho a kon, ajah thei ho, ahilou le, thilbol, thil ho hi, he is very expert. He is in spiritual realm. Eihon imu thei lou, aman imu thei dinmun hi chu. Lhagao dinmun kiti hi na. Hia chu hiche ho jouse hi observe abol chu. Avetna, kum sang sang a mihem hina hin hechilset vantil gilou hi chu ama hi. Hia chu, he can predict well. Miching ho kiti le, kum tamtah hung hing ho, tehse ho jong hi, ching ho chu. Vo e lho masa itiu chu na. Hia chu, kum sang sang hung um tonsot, ma pan a hung um pan kiti le. Van mun jong he, leiset mun jong he, hetmo lou pi. Na, observe abolna kona, predict abol thei chu. Ahivanga Bible banga Pathen in aphondoh banga phon thei lou hel chu. Philippi a kona ikihil nau le. Hilai a igam sunga thuphon um ho a kona ikihil nau chu chu. Ahin. Aban teng le, thu thil kisei ho, kasei banga chu thil um ho, thil soh ho hi, langkhat a mi kihoulim ho, ti taute. Phai langa mi guhthim a kihoulim ho chu, gangchal a langa hi, eiho langa hung convey thei chu. Hia chu information ho ahet thei chu. Ipi ti het thei a? Kasei ta chu. Vantil gilou ho millions a um chu. Leiset a hi. Amaho chu network chu chu. Na. Eiho tulai a mobile network um chu ima hilou chu amaho chu. Pat, pat, pat. Mi a chu secret, private information ibol ho hi. Ahet theina um chu. Ahivang ilungthim u hi, ahet thei lou pi Satan in. Ama vang observe abol a thu ahet thei, asei thei, predict abol thei hi. Aban teng le, hiche kan sei vang lah a chu kan sei chet nom khat chu ipi ham tile. Hia chu Pathen thu, Pathen tohgon ho akigon teng ahile, taona kaman ji chu. Taona kaman jiu chu. Satan in angailouna dinga guhthim a olcha thu kisei a. Lhagao Theng eiumpi na, eipuina diu, seh seh hilouvin. Katao ji chu. Satan pa kol abinna ding na. Kom vel a umlouna ding. Satan pan access anei louna dinga. Lhagao Theng eiumpi na dinga. Kakipah in tunia, tuni chan geiya kasei ho hi, Lhagao Theng umpina, ngailutna neitah kaseidoh thei ahin. Nangma hotna kaseidoh ding katahsan poi. Question idoh jing khat na chu Satan in Pathen thu iti apat thei dem, Pathen thu iti sei thei dem, Pathen thu iti asei ngei mong em ti hi isei jing khat chu na. Eiho Satan in nampi le houbung lheplhah agot ding. Agotna toh hin Jesu Christa Satan in alhepna hi. Hichea kon a ikihildoh thei u ahi. Satan pa in Jesu Christa ahung lhep ma chu. Ama old trick ahung jah chu. Ipi ti ahung jah a. Neh le chah, appetite iti diu ham na. Hichu ahung manchah chu. Ajeh chu Adam le Eve a fail na jong chu neh le chah chu. Hichu Jesu Christa Bible chu, Bible in Jesu Christa hi Adam nina pa, second Adam ati chu. Ahung lhep ma chun, ipi sei tam tile. Hibanga gilkel a, tai thep leuva um ta. Gilkel a gim hesoh ta um ta. Nakoma songpheng ho chu. Changlha sohsah in lang. Ne tengam ta. Vantil vah tah melhoi tah, vantil tahtah banga hung hi chu. Mihem mit vetna dinga chu Satan pa chu vantil melhoi tah, vah melhoi tah hung kilang a. Thungei tah hung sei le. Hitabanga thusei thei chu koi ham ti Pakai Jesu Christa jong chun ahet hi chu. Hijeh a chu aman jong ipi sei tam. Mihem changlhah jenga hing ding ahipoi ti chu. Amavang ipi a hing ding ham, Pathen kamsoh, akama kona hung doh Pathen thu a bou hing ding ahi ti chu. Hijeh a chu tunia jong hi katepna. Ipi jeh a vel vel a Pathen thu kasei ham, Pathen thu sei u tin Pathen thu damsang u te katina jeh chu ipi ham tile. Pathen thu a kon lou chu mihem changlhah hi jeng hi chu. Lhagao lamdang hin phong hen lang mihem in sei jongle mihem changlhah. Hiche jeng a chu hing din hinna umlou hi. Hiche a chu hinna umlou hi. Pathen thu a hi hinna um ahi ti chu. Hijeh a chu GMFDI mun a lhagao lamdang khat thuphon hi mihem changlhah chu. Changlhah nati ham songtum ahi kati. Neh theilou. Lhagao a neh theilou khat songtum khat hung kipe u chu. Hichu changlhah so ding neh ding kiti chu ahi theilou hi chu. Hinna lhagao thu iti uva le hiche hi chu lhagao thu. Satan pan changlhah son le ne uvin ati chu. Pathen thu nasei e. Pathen kamcheng a, Pathen kam a kona hung doh, Pathen kamcheng, Pathen thu a bou hinna um ahi. Hiche alhepna masa chu ipi ham tia ahile, kihinsona. GMFDI jong hi Kukite dinga kihinsona dinga ingaito ta chu. Anina hi ipi ham tia ahile, kichangvah choina tila kidopsangna. Kukite min hi min idopsang nom dan dan a chu. Kukite bou hi Pathen ingailut abang jeng hi na. Kah kah teng le thusei ho ingai teng ahile. Hiche anina Pakai Jesu Christa Satan in alhep ma chu vetna ahile, Satan pan Pathen thu aman ta chu. Matthew bung 4 chang 5 pat chang 7 sung chu vetna ahile, Pathen chapa nahile kilehlha jengin, ijeh inem itile aman nangma chungchanga avantil ho thu pen tin, akhut uva nadop ding u ahi. Chuti loule songa nakeng kisukha nate, tina kisune, ati ta chu. Satan pa thusei chu. Tina kisune, ti hoilai Bible chang a quote ham tile Satan pan mi. Psalm number bung 91 chang 11. Psalm number 91 verse 11 a chu. Hitia sei chu. Ajeh chu nalampi jousea nachingtup dinga, aman avantilte nangma chunga mopo dinga thu apeh ding ahi. Hitina kisune ta, Satan pa in Bible chang ahin quote hita chu. Ahile Pakai Jesu Christa in bol ipi sei a. Hiti hin jong akisun kit ne ati chu. Tunia jong hi, hitina kisune tile eihon jong, hitina kisun kit ne iti kit diu chu. Hitin jong kisun kit ne. Pakai na Pathen patep hih in. Hoiya ladoh ham? Deuteronomy a ladoh chu. Deuteronomy bung 6 chang 16 na Pakai Jesu Christa in a quote kit chu. Ahile lona ji het talou chu, ani vei channa jong chu. Hijeh chun athumna hi ipi ti tam tile, nei houvin ti ta chu. Ajachat mo dan dan chu na. Hiche lhagao lamdang ilah uva um jong hi ajachat mo dan dan, nei tahsan uvin atia. Pathen kahi, Alpha le Omega kahi ati chu. Satan pa in ipi sei, nathi jong angaipoi. Chi ven, leiset hi. Mi, nachate namite ave ta. Nathi jong angaipoi. Free a napeh nge. Nei bohkhup in, nei houvin. Christa jong, cheimangin Satan, ijeh inem itile hitin akisune, ti chu. Pakai na Pathen chu chibai boh inlang, ama jeng bou houvin, akiti. Hiti chun kisune, tile. Diabol jong, Satan pa jong chu, jamang jal ta chu. Hoiya kona ladoh ham hiche Bible chang chu Pakai Jesu Christa in. Hoiya quote ham tile, Danbu bung 6 chang 13 a quote kit chu. Pakai na Pathen chu nagina, ama najena ti chu. You have to serve him alone. Chule ama mina nakihahsel ding. Ama bou chun you have to serve him. Pakai Pathen ama bou hi. Midang chu bohkhup a, ama kin bol ding ahipoi. Tunia jong hi, hilai igamsunga thuphon um ho hi, akin ibol bol jing u hi, ibol khel len pan tau ahi ti kasei nom kit e. Sopite ho, Pathen thu, Pathen lama kile tau hite. Pakai Jesu Christa in danbu hi Satan pa douna chu, danbu quote jing kei chu. Deuteronomy hi na, danbu kiti chu. Dan kiti Pathen dan thupeh 10 hi, vana Satan in ahin dou chu. Satan a adoupi pen chu Christa, Pathen chapa. Aban tengle, ama in Pathen government adou chu, Pathen dan 10 adou chu chu. Hia tunia lhagao dihlou hi ipai uva, Pathen dan thupeh 10 hi ijui uva ahile, Satan in eidalhah diu chu. Nampi a kipumkhat ding ti uva le, kipumkhat theinau khat um chu. Pathen toh kitepna, covenant isem uva, Pathen dan thupeh 10 a ikitoh thei uva le kitohna um ding. Thil dang chu seida jeng tau, ahithei lou thil ta chu. Pathen lhacha ho hin nam na itoh ding u ham, Pakai na itoh ding u ham. Chong hi kisuhchil utin. Nam natong hon nam na itoh ding u, Pathen natong hon Pathen na itoh ding u ahi. Pathen natong hon nam natong, politics na kitong thei lou ahi. Nam natong ho le politics natong ho in Pathen na atoh thei lou ahi. Ahithei lou hel thil hi. Athu athu a jong kitoh lou ahi. Ama hi nge mimal a huhhingna le Pathen tahsan ho chu thu chom ahitai. Pathen thusei jing, GMFDI thu nungjui a thusei ho hin nam thu naha sei lheh uvin. Pathen natong nahi uvam, lhacha natong nahi uvam, nam na natong nahi uvam, nakicheh u ngai. Ipi jeh a hiche hi khonung teng jongle ibol lou diuva kadei ham ti hi. Historically, biblically ivet ding ahile, thilpha soh lou chu. Ajeh chu, hiche teni hi ahung kisei kop ding ahile, number one, boina um le chu. Kiboi chu. Nam sung boi, hou sung boi. Anina a, hou thu le gam thu in me beh ding uva ahile, kidouna, kithana, hung soh thei chu. Masang laiya, Roman Catholic Papacy in jong aho tahsan ho, sepai ho amanchah a, hiche gamthu ho ahin mebeh teng ahile, Pathen tahsan ho, Christian ho mama, asopi ho atha chu. Mi ijat tha, 50 million val tha chu. Hicho chu idei u ham? Na. Hia chu America te in ho le civil hi achom chom a. Hia chu tunia jong hi gam le nam boipi hon hoitah in boipi utin, ho thu langa boipi hon hoitah in boipi leu hen, Pathen lunglam, Pathen kipana hiding ahi. Israel ten jong gam le nam angailut behseh jeh a Christa hung lam hetlou chu ana khet beh u chu. Tunia hung hin ching thei u te, tina kahin sei nom hin. Hiche thu ngai ho jouse Pathen phattheiboh uvin tin, akisei ho hi akichehsah in nei ngaito u hih uvin lang, Pathen thu kahin sei ho hi keima chehna hipon, David in asei in, Pathen thu, Pathen thupeh ho kajui teng ahile, asamkang teh ho sangin kaching e, atina um in na Bible chu. Kei chu kaching e katina hipon, Pathen thu te ho hi kahin sei hi. Ikisei ho hi lungset tah in ase lam in ngai pou tin, ngailutna jal a hung kisei hin, Pathen thu hil khat hina a kahin sei ho hi nalungnat nau ma le nei ngaidam uvin lang. Amavang Pathen thu, Pathen lunglam kasei a nalungnat khah uva le Pathen in lungheina le Pathen lama kilena nape tete u hen ti kataona hin, Pathen phatthei naboh hen.